Очамчыратәи апаспорт-визатә маҵзура аусура иалагоит ашьыжь асааҭ 9 инаркны, иара ашәқәа аартуп ахәылбыҽха асааҭ 6-нӡа. Аха иҟоуп ауаа анырацәоугьы, усҟан амаҵзура аусзуҩцәа русуратә аамҭагьы иацлоит. Ашьжьымҭан асааҭ 9 инаркны ауаа ҳадаҳкылоит, ахәылбыҽха асааҭ 6-нӡа алаҵара иааиуа дҳадаҳкылоит, агара иааиуа дҳадаҳкылоит. Мышкы иалагӡан ироуеит 50, 60-ҩык ауаа, еиҳангьы инаҳшо ыҟоуп, асааҭ 6 нахыс ҳаанхаргьы ауеит, ауаҩы дыҟанаҵы, иааиз зегьы иҭан дҳашьҭуеит. Мышкы иалагӡаны араҟа атәылауаҩ шәҟәқәа рыла еиқәдыршәо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 60-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Уажәазы араион аҟны атәылауаҩ шәҟәы рзыршахьеит 12 нызқьҩык иреиҳаны, урҭ 80% рҟынӡа артәоит. Апаспорт-визатә маҵзура аусзуҩцәа ражәақәа рыла русура еиҵазырхо ҳәа акагьы ыҟам. Дара еиқәыршәоуп иахәҭоу амыругақәа зегь рыла. Иазгәаҭатәуп Очамчыратәи апаспорт-визатә маҵзураҿы имазеины ишышьҭоу 1657 тәылауаҩ шәҟәы. Урҭ рыбжьара иҟоуп шықәсык аахыс ихианы ишьҭоугьы. Аха изыхҟьо еилкаам дара зтәу адырра шрырҭахьоугьы урҭ ргара иахьахымыццакуа. Иахьатәи аамҭазы иуҳәозар, 12 нызқь иреиҳаны ироухьеит атәыла шәҟәыҩҩ, процентла 80 рҟынӡа ҳнеихьеит. Иахьа ирхианы иҳамоуп апаспорт, ауаҩы дааины игартә еиԥш 1600 инареиҳаны, рқыҭа хадацәа ирдыруеит, ҳара ҭелла ҳасны ираҳҳәахьеит, аҳәара ҟасҵоит шәааины ижәгарц. Апаспорт-визатә маҵзура аусзуҩцәа араион ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа змоуц амаҵзура иадҵааларц азы. Алиас Корсаиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.